ras tempasna. I bas gelar Jesus Kristus si ngergaken manusia alu mereken diriNa, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpengasup manusia ngergaken dirina ras temanna manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. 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 Berita kerna sura-sura ras perbahanen Dibata. Cilaka me kam, o kam si nalihken kebujuren si pentar jadi ngkeduk, dingen ndampesken kebenaren ku taneh. Amos 5 ayat 7. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 350 ayat 1. Kelengi kebenaran, pedauhlah si jahat, pakeken kata Tuhan, tahan rasa lalap. Geluhlah alu bujur, meteruk ukur kin, dalanken kebenaran, maka ukur tenang. Erjaga-jaga, reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Perpulungen kundul, pujin man Dibata si Mada Kuasa. O Tuhan, Tuhan kami, kemulianNdu teridah i belang-belang doni, seh ku Surga Kam terpuji. Danak-danak ras si gara-gara rende muji Kam. KinirajanNdu nteguh la teruduh, imbang si ngelawan Kam isompelNdu babahna. Adi kutare ku langit tinepaNdu, kuidah bulan ras bintang-bintang si itamakenNdu i bas inganna. Kai kin manusia e, maka ingetNdu ia? Manusia kap ngenca, engkai maka ipekena-kenaNdu ka ia? IbahanNdu ia teruhen asangken Kam ngenca, itangkuhkenNdu ia alu kemulian ras kehamaten. ItangkuhkenNdu ia jadi raja, merentah kerina tinepaNdu, kerina itamakenNdu ku tapak-tapak naheNdu. Tole nari sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 222, si endeken bait 1. Manusia enggo erdosa, meluat mekelesa. Pusuh labo lit damena, disirang ras Dibata. Begikenlah pendilona, ikutkenlah katana. Geluh pelimbaruina, rembak kita ras ia. Pengakun dosa. Turang ras senina, bage ulina rencana Dibata i bas njadiken kita mulia dingen mehaga, gelah kita jadi temanNa njagai ras ngergaken kegeluhen. Sisedari nge maka bage kal ulina sura-sura Dibata i bas geluhta? Ngaku kami, Tuhan, maka gatin nge labo isadari kami, maka nggeluh kami meherga i adep-adepenNdu. Lanai ndalanken kami sura-suraNdu guna njagai ras ngergaken kegeluhen, e maka lanai idah doni enda pendahinNdu i bas geluh kami. I bas Dibata ngergaken si nasa lit alu mehuli dingen mulia, kuga nge ndia kita i bas ngergaken temanta manusia dingen njagai tinepana si deban? Ngaku kami, o Tuhan, maka kurang kami ngergaken kemulianNdu si lit i bas diri teman kami, bage pe tinepaNdu si deban, seh maka kami lanai mediate dingen nggeluh erbana-bana. Mari dage tole siakuken salah lepakta man Dibata i bas paksa teneng. Paksa teneng sibenaken. Amin. Perpulungen asa bancina tedis. Berita pengalemi dosa. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap. La pedas Ia merawak, dingen dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta. Labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari. Bali ras ganjangna langit i babo doni, bage kal me belinna keleng ateNa man kalak si erkemalangen baNa. Bagi dauhna kepultaken arah kesunduten, bage me ipedauhNa dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa. Masmur 103 ayat 8 seh 13. Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi, sipuji Ia arah Kitab Ende-enden nomor 423, siendeken bait 1. Kam nebusi aku, Tuhan, Kam si mpetenang tendingku. Tendi si ndube tertabar, teguduh ku adepenNdu. Malem kal ateku, Bapa, ban keleng ateNdu. Kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. Tegunduhlah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. PetetapNdu aku, Tuhan, la dosa talu me kuban. Perpulungen kundul, gundari seh kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Esekiel 18 ayat 7 seh 9. Esekiel 18 ayat 7 seh 9. Iogeken kami, bagenda katana, "La pernah ise pe itipuna ntah pe irampasna, barang-barang jaminen kalak si utang bana tetap iulihkenna. Si kelihen iberena man, kalak si manjang-anjang iuisina. Adi kalak minjam duit man bana, la pernah ibahanna erbunga. La ia nggit erbahan jahat, janah i bas tep-tep perubaten ibelaskenna keputusen si bujur. Kalak si bage patuh kap man perentahKu, janah alu metenget ipakena undang-undangKu. Ia kalak benar, e maka nggeluh me ia," bage nina Tuhan si Erdolat. Seh jenda ogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. ope denga sidekahken Kata Dibata perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras kita lebe ertoto. Ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu Jahwe Dibata kami, i bas pengkawalindu, pengarak-ngarakndu kegeluhen kami. Ras i bas paksa enda Tuhan, i bas kami ngelakoken kebaktin wari Minggu wari enda, sepaksana kami ngaloken katandu. Bapa kami si ni Surga, pasu-pasu kemahenndu i bas nehken katandu, ras pasu-pasu tep-tep anak-anakndu si ndengkehken katandu enda i bas jabu-jabuna sekalak-sekalak. Gelah tuhu katandu enda petangkas man kami uga kin harusna kami ndalanken ras ngelakoken si ngena ate Tuhan. Bujur Bapa si ni Surga, enda kami ras pertoton kami, ras aloken kami katandu i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si aloken kita i bas minggu enda, minggu si pemena, bulan pe-10-ken, tahun 2020, kita enggo bengket ku minggu pe-17-ken kenca Trinitatis, ras i tengah-tengah gerejanta, minggu enda igelari Minggu guna ngergaken hak asasi manusia. Kata Dibata si aloken kita ibuat i bas padan si mbaru nari, e me i bas kitab Johanes. Johanes bindu 8 ayat si pemena seh ku 11-ken. Johanes bindu 8 ayat si pemena seh ku pe-11-ken. Ogeken kami man banta bagenda Kata Dibata isuratken. I teruh judul perikop sekalak diberu terdat erlua-lua. Kenca bage mulih jelma si nterem e ku rumahna sekalak-sekalak. Tapi Jesus lawes ku Uruk Seton. Pepagina mulihken Jesus ku rumah pertoton. Kalak si nterem pe reh ka ndahi Ia. Kundul Jesus jenari benakenNa ngajar. Paksa Ia ngajar e reh guru-guru Undang-undang ras kalak Parisi. Ibabana sekalak diberu si itangkapna, asum diberu e erlua-lua. Isuruhna diberu e tedis i lebe-lebe jelma si nterem e. Jenari nina man Jesus, "Diberu enda itangkap kami asum ia erlua-lua. I bas Undang-undangta, isuruh Musa maka diberu si bagenda arus ibenteri alu batu seh mate. Tapi kam, kuga nindu?" Kalak enda nungkun guna ncubai Jesus. Atena gelah lit dalan ngaduken Jesus. Tapi mungkuk Jesus, isuratina taneh alu jari-jarina. Lalap igegehi kalak ndai nungkun. Perban si e jurgak Jesus, jenari nina, "Apai kam si langa pernah erdosa, ialah lebe mentersa." Kenca bage mungkuk ka Jesus, isuratina ka taneh. Megi jabap Jesus enda lawesen kalak ndai sekalak-kalak. Mulai i bas si metuana nari seh maka Jesus nari ngenca i je ras diberu ndai. Jurgak Jesus jenari nina man diberu e, "I ja kalak ndai kerina, o bibi? La kin lit sekalak pe ngukum kam?" Erjabap diberu e, "Sekalak pe lang, Tuhan." Nina Jesus man bana, "Adi bage, Aku pe la kam Kuukum. Mulihlah, olanai bahan si la ngena ate Dibata." Enda me kata Dibata si ialoken kita. Perpulungen si nikelengi Tuhan, bagi ndai enggo kataken kami, minggu enda i tengah-tengah gerejanta GBKP igelari Minggu guna ngergaken hak asasi manusia. I bas ngergaken hak asasi manusia enda, ipersingeti mulihi man banta, maka kerina manusia meherga i lebe-lebe Dibata. Kerina manusia meherga i lebe-lebe Dibata. Bagi isuratken i bas Galatia 3 ayat 26 seh 28. Perbedaan si lit e, e me perbedaan bangsa Jahudi ras la Jahudi, perbedaan jenis kelamin, dilaki ras diberu, bage pe perbedaan status, budak ntah kalak bebas. Kerina ipersada ras Kristus, erpalasken kiniteken nandangi Kristus. I bas ersada ras Kristus, enggo lit i bas kalak Kristen, i bas kalak si tek man Kristus e, biak-biak Kristus. Dikataken kita enggo ersada ras Kristus, e maka enggo lit biak-biak Kristus e i bas kita. Uga kin biak Kristus i bas ngergaken manusia? Perpulungen si nikelengi Tuhan, arah Johanes bindu 8 ayat 1 seh 11 si jadi bahan khotbahta, ituriken maka Jesus paksa si e sangana ngajar, reh me guru-guru undang-undang ataupun ahli Taurat ras kalak Parisi. Ibabana sekalak diberu si itangkapna asum diberu e erlua-lua. Isuruhna diberu e tedis i lebe-lebe jelma si nterem e. Jenari nina man Jesus, "Diberu enda itangkap kami asum erlua-lua. I bas undang-undangta, isuruh Musa maka diberu si bagenda arus ibenteri alu batu seh mate. Tapi kam, kuga nindu?" Nina man Jesus. Tujun guru-guru undang-undang ras kalak Parisi nungkun man Jesus, bagi suratken i bas ayat 6, guna ncubai Jesus. Atena gelah lit dalan ngaduken Jesus. Kai maksudna gelah lit dalan ngaduken Jesus? Si pemena, adi Jesus menaati hukum Musa, nuruh gelah diberu si terdat ngelakoken erlua-lua e ibenteri alu batu seh mate, berarti Jesus melawan pemerintahan Romawi si erkuasa paksa si e. I ja, peraturan si iberlakuken e me peraturan Kekaisaran Romawi. E ka banci dalan ngaduken Yesus. Si peduaken ka, adi Yesus la ndalanken si isuruh Musa, la ndalanken undang-undang si enggo isuratken Musa, berarti ianggap ia mbiar man pemerintahan Romawi. Ras e berarti Yesus ingin menjalin perdamaian ras bangsa penjajah si paksa si e sieteh Kekaisaran Romawi. Berarti melanggar hukum Musa. Sebab i bas hukum Musa, la banci menaati pemerintahan kafir. Pemerintahan si la nembah ku Dibata si isembah kalak Jahudi. E me si iarapken guru-guru undang-undang ras kalak Parisi di antara dua alternatif enda ndai si ilakoken Jesus. Guna lit dalanna ngaduken Yesus, gelah Yesus banci itangkap. Perpulungen kekelengen Tuhan. Kai si ilakoken Jesus nandangi penungkunen guru-guru undang-undang ras kalak Parisi ndai? Si nomor sada, ntah si nomor dua? Nuruh bagi aturen si isuratken Musa, gelah ibenteri diberu si erlua-lua e, atau la menghukum diberu e? Kesaksin Alkitab ngatakenca. Ijabap Yesus penungkunen guru-guru agama e, guru-guru undang-undang e ras kalak Parisi. Alu nina, "Apai kam si langa pernah erdosa, ialah lebe mentersa. Apai kam si langa pernah erdosa, ialah lebe mentersa. Penungkunen Jesus enda si dem alu kuasa, alu ngulihken persoalen e ku bas pusuh peraten guru undang-undang atau ahli Taurat ras kalak Parisi. Erbahanca kalak enda kebenen wibawa. Ras lanai pang erbahan keputusen. Sabap labo lit di antara guru-guru undang-undang e ras kalak Parisi si langa pernah erdosa. E maka, banci kataken enggo kalah malu, lawes kalak ndai sekalak-sekalak. Mulai i bas si metuana nari. Seh maka Jesus nari ngenca i je ras diberu ndai. Diberu si terdat ngelakoken erlua-lua. E maka Jesus pe la ngukum diberu e. Diberu si idapeti erlua-lua. Perpulungen kekelengen Tuhan. Kai si ibahan Jesus enda encidahken keleng ate si la ersibar, guna mereken kesempaten man kalak si enggo ngelakoken perbahanen dosa, gelah jera nandangi kesalahen ras dosa nari. I lebe-lebe Jesus, orang tidak hanya nampak kelemahannya, kesalahannya, dan kebodohannya, tetapi i lebe-lebe Jesus juga terlihat keberuntungannya sebagai insan yang dicintai Tuhan dan diberikan kemurahan serta kemuliaan. I lebe-lebe Jesus, kalak si ngelakoken si la mehuli e tetap icidahken Jesus kiniulina ras keleng ate. Banci siidah uga perbahanen Jesus nandangi Sakeus ma bage i bas Lukas 19. Sakeus ikataken kalak perdosa, erkiteken ia pemungut cukai. Harusna ia ngaloken cuke berdasarkan aturen si enggo lit. Tapi guna pebayak bana, itambahina jumlah cukai si harus igalari masyarakat e. E erbahanca segat ate masyarakat si nterem. Ras ertambah-tambah segat ate masyarakat bage pe kalak Jahudi erkiteken ia erdahin ras pemerintahan kafir. Bagi ndai, iarapken adi Jesus la ndalanken, iarapken guru-guru undang-undang maksud kami, adi la Jesus ndalanken aturen Musa, berarti Jesus berpihak kepada pemerintahan kafir. Sakeus erdahin man bangsa Romawi, berarti ia pe enggo ianggap la mehuli. Tapi uga sikap Jesus man Sakeus? Kenca idah Jesus Sakeus, tatapna ku datas. Mis si ibelaskenna, Sakeus nusurken, "Ateku kesilang i rumah." I lebe-lebe Jesus, kalak si ngelakoken la mehuli, labo saja teridah kelemahen ras kesalahenna, tapi si terutama uga Jesus ngergaken kemanusiaan kalak e. Jesus ngergaken kemanusiaan Sakeus. Jesus ngergaken kemanusiaan diberu si idapeti erlua-lua e. Perpulungen kekelengen Tuhan. Em palasta ras si pengasup kita ngergaken hak asasi manusia. Sabap kalak si mengikuti Jesus akan mampu. Kalak si mengikuti Jesus akan mampu melihat dirinya sendiri dan orang lain sebagai orang-orang yang dikasihi Allah. Labo terjeng dirina ngenca idahna ikelengi Dibata, Tetapi orang yang mengikuti Yesus akan mampu melihat dirinya sendiri dan orang lain sebagai orang-orang yang dikasihi Allah. Kita si enggo idameken Dibata ras diriNa, si enggo nebusi dosa-dosa kita. Bagi suratken i bas Galati 2 ayat 20. Lanai kita si nggeluh, tapi Kristus kap si nggeluh i bas kita. Kristus kap si nggeluh i bas dirinta. Kegeluhenta si genduari i bas doni enda si dalani kita, erdandanken kiniteken man Anak Dibata, si ngkelengi kita, dingen ngendesken diriNa guna kita. E maka, lanai kita nggeluh guna dirinta, tetapi guna Kristus. Orientasi sikap ras orientasi perhatian kita berubah. Semula hanya hidup untuk diri sendiri, genduari hidup guna Kristus. Bagi temanta, ngelakoken si ngena ate Dibata. Geluh guna Kristus, ngelakoken si ngena ate Dibata, berarti pe mperdiateken kepentingen kalak si deban. Hidup untuk Kristus berarti juga hidup untuk orang lain. Cara pandang kita terhadap sesama manusia atau orang lain mengalami perubahan. Semula mungkin kita memandang orang lain dengan prasangka, curiga, atau sebelah mata. Sekarang, kita memandang orang lain dengan penghargaan. Kita tidak gampang menghakimi orang lain. Orang lain bukan lagi sasaran benci, dengki, dan iri. Kalau kita hidup untuk Kristus, adi kita nggeluh guna Kristus, bene me biak anjeng, cian, ras cikura. Kita tidak lagi menebar benci, tetapi menebar damai untuk orang lain. Menghargai kemanusiaan sesama. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Seringkali kita membayangkan tentang bahagia adalah memiliki ini dan itu. Bayangan kita mungkin sedekah enda, orang yang bahagia adalah orang yang ke mana-mana membawa dompet tebal dengan kartu kredit yang bermacam-macam jenisnya. Tetapi perpulungen si nikelengi Tuhan, melalui pandemi COVID-19 enda, ibabai kita guna ngerenungkenca, iajuk kita berefleksi bahwa kebahagiaan itu adalah ketika kita menghadapi masalah, bage pe persoalan, bage pe sangana kita ngalaken sakit pinakit. Lit teman-teman, lit keluarga, lit senina ras turang si mperdiateken ras si mpegegehi kita. Em kebahagiaan si tuhu-tuhuna. Mungkin enggo pernah sibegi kesaksin teman-temanta si terkena virus corona enda. Maka nina, perhatian dan dukungan keluarga ras teman-teman sangat membantu, memberi pengaruh yang sangat besar i bas ndalani proses kesembuhan. Marilah perpulungen si nikelengi Tuhan, ngawani perpulungen GBKP Runggun Jampit, silakoken si ngena ate Dibata. E me engkelengi, mediate, mpehaga ntah pe menghargai teman ras keluarga. Marilah kita membina, bukan menghina, mengobati, bukan melukai, mengukuhkan, bukan meruntuhkan, saling menguatkan, bukan melemahkan, mengajak, bukan mengejek, saling belajar, bukan saling bertengkar, saling menasehati, bukan saling mencaci maki, berlomba dalam kebaikan, bukan berlomba saling menjatuhkan, saling memaafkan, bukan saling menyalahkan. Enggo lebih 7 bulan kita ngalaken virus corona. Mbue tantangen si hadapi kita. Tapi adi kita tetap rembak ras Dibata, kinitekenta reh paguhna, ras reh ngasupna kita mpehaga turang senina. Amin. Dibata si masu-masu kita. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu Jahwe Dibata kami. Aloken kami katandu Tuhan si ncidahken uga belinna keleng atendu arah Yesus Kristus nandangi manusia, termasuk manusia ntah pe jelma si ngelakoken kinilepaken, si erbahan dosa. Em mbabai kami, mpeteruk diri kami, ras ngerembakken diri ku Kam, Tuhan. Gelah Kam si mpengasup kami, Kam si ngajari kami, gelah tuhu-tuhu keleng atendu e banci maler arah kami. Teridah arah perbahanen pengerana perukuren kami, nandangi jabu bage pe teman-teman kami. I bas kami ngergaken kekelengen teman-teman kami, sapih-sapih manusia, bage pe kegeluhen enda. Semaka arah kami maler damendu, Tuhan, maler keleng atendu. Bujur Bapa si ni Surga, enda kami ras pertoton kami, reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen asa bancina radu ras kita tedis. Gundari mari siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i belang-belang doni ninta dage. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dor si nguda-nguda nari si sopeamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkendulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul. Seh kita ku persembahen. Dibata enggo nepa kita mulia dingen mehaga. Mari dage sisehken pengataken bujur man Dibata arah persembahenta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Erpalasken Roma 12 ayat 1. Iherta ngendesken persembahen sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden nomor 316, siendeken bait 1. Sehken si mperna pemereNdu, o Tuhan, mejuah-juah kerina i bas jabu. La lit si magin pinakit la ertahan, ngataken bujur pusuh kami man bandu. Seh kita pertoton persembahen ras pertoton syafaat. Iendesken man banta kerina man perpulungen waktu nehken pingko-pingkota pribadi lepas pribadi. Bujur Tuhan, isehken kami man bandu, i ja tetap igejapken kami keleng ras lias ate Tuhan si la erkeri-kerin. Seh i bas paksa enda pe Tuhan, erkiteken Tuhan hadir i tengah-tengah kami, kebaktin kami pe banci erdalan seh i bas paksa enda. Tuhan, enggo ndai ipenangkih kami puji-pujin kami, enggo ialoken kami katandu. I bas si e Tuhan, tuhu meriah kal ukur kami. Erkiteken meriah ukur kami, Bapa, enggo iendesken kami sada bagin si kitik si lit i bas kami. Igejapken kami, Tuhan, kerina si lit i bas kami rehna i bas Kam nari kap. Erkiteken meriah ukur kami, Bapa, enggo iendesken kami persembahen kami enda. Pasu-pasu Kam, Tuhan, jadiken pasu-pasu, jadiken persembahen si merim i lebe-lebe Tuhan. Ajarindu pe gerejandu guna makekenca guna kemulian gelar Tuhan saja. Tuhan, ipenangkih kami pertoton si apat kami. Ertoto kami, gelah namin kerina ngawan GBKP tetap nehken kekelengen sapih-sapih manusia, alu ngergaken hak asasi manusia i bas kegeluhen tep-tep wari. Tole pe ertoto kami, Tuhan, gelah kerina ngawan GBKP nggeluh alu pertobaten tep-tep wari, janah ndalanken kerina pedah-pedah Dibata. Tuhan, pasu-pasu Kam pe kerina ngawan GBKP, gelah ndalanken bagi si ngena ate Tuhan saja. Bapa, ertoto kami guna si turah i bas perpulungen. Pasu-pasu Kam, Tuhan, perpulungen kerina ngawan perpulungen GBKP Jangkin khususna. Kam si mbeteh keberadaan kerina ngawan perpulungen, Tuhan. Gia i bas paksa enda, la kami banci erkebaktin i bas rumahNdu si badia enda. Tapi tek kami, Tuhan, la ngurangi pasu-pasu ialoken kami i bas Kam nari. Bapa, pasu-pasu Kamlah kerina ngawan perpulungen, i bas kerina pendahin usaha pencarin kerinana, Tuhan. Jabu lepas jabu, pasu-pasu Kam pe kerina anak-anak, Tuhan, terlebih-lebih anak-anak si lit i bas persekolahen. Ietehndu ka, Bapa, situasi ras kondisi si erbahan anak-anak kami la banci sekolah secara tatap muka, tapi harus secara online. Tuhan, pasu-pasu Kam, gelah ola ka e ngulangisa anak-anak kami enda la ertambah-tambah kepentaren kecerdasenna. Tapi Tuhan, berekenNdulah tetap hikmat si rehna i bas Kam nari, gelah anak-anak kami ngasup ndalani kerina si harus idalanina, Tuhan, alu mehuli bagi si ngena ate Tuhan. Pasu-pasu Kam secara khusus ertoto kami, Bapa, guna kekelengen Tuhan, kekelengen kami, Bapa Olin, bage pe Nande Olin, si gundari paksana ndalani karantina secara mandiri, erkiteken piga-piga wari si lewat, Tuhan, tes secara rapid positif. Tapi Tuhan, tek kami, Kam Dibata si melias si perkeleng, Kam Dibata si nampati kerina anak-anakNdu, maka hasil swab, Tuhan, labo lit kai pe si kebiaren, Tuhan. Hasil swabna pasti negatif. Tuhan, kami erpengendes erpengarapen man Tuhan saja, maka Dibata nge lalap si nampati, si ncidahken keleng ras lias ateNa nandangi kami kerina anak-anakNdu. Tuhan, pasu-pasu kekelengen kami enda, Bapa Olin ras Nande Olin, i bas ia harus mengikuti ndalanken karantina secara mandiri. Tetaplah berekenNdu keriahen ukur, janah pe tetap erpengarapen paguh nandangi Kam saja, Tuhan. Maka arah bage, Bapa, tetap meriah ukurna, arah keriahen ukur e, alokenna me kesehaten si tuhu-tuhu si rehna i bas Kam nari. Tuhan, iendesken kami kekelengen kami enda ku bas tan kemulianNdu. Tuhan, adi lit kin ijumpaindu ngawan perpulungen kami si debanna si lit i bas sakit penakit, Kam si ngangkatken kerina sakit penakitna, Tuhan. Adi lit ijumpaindu, Tuhan, i bas perbeben, Kam si mereken cempang pulah. Tuhan, ertoto pe kami, Bapa, i ja i bas piga bas minggu si lewat, enggo erdalan kerina perdalanen gereja kami GBKP Jangkin, emkap perpulungen jabu-jabu, PA, PA, PA Moria, Mamre, Permata, Saitun, bage pe kebaktin KKR. Tuhan, i bas minggu si reh enda pe, Tuhanlah tetap si erkuasa, Tuhan tetap si ncidahken kuasa si tuhu-tuhu, si sempurna nandangi kami anak-anakNdu, maka kerina perdalanen gereja kami, Tuhan, banci pe tetap erdalan alu mehuli. Pasu-pasu Kam, Tuhan, perpulungen jabu-jabu si harus ilakoken secara online, bage pe PA Mamre, Moria, Saitun, Permata, bage pe kerinana, Tuhan, si harus ilakoken secara online. Kam, Tuhan, si erdahin, maka kerina banci erdalan alu mehuli. Tuhan, pasu-pasu Kam pe kerina si muat bagin i bas kebaktin enda, Tuhan. Pasu-pasu Kam pendeta kami si enggo nehken kataNdu. Pasu-pasu Kam liturgos si ermomo ras kerina si muat bagin, Tuhan, maka kerina pe kebaktin enda banci erdalan alu mehuli. BerekenNdu tetap kemalemen ate man bana kerinana. Arah bage, Tuhan, banci pe tetap ergiah-giah kami kerinana, Tuhan, guna ngelai Kam, terpuji termulia Kam. Bujur, Tuhan, kentisik nari idungi kami kebaktin kami, Tuhan tetap si ngkawal kami i bas kegeluhen kami sada minggu ku depanna. Tetaplah arak-arakNdu kami, Tuhan, teguhndu kami, gelah kami tetap erdalan i bas terangNdu saja. Enda me toto pengarapen kami, Tuhan, iendesken kami ku Kam erkelangken AnakNdu, Tuhan kami, Jesus Kristus. Amin. Perpulungen asa bancina tedis, seh kita perpadanen man Dibata, enda pe si belasken secara responsoria. Turang ras senina, nina Dibata i bas kitab Jesaya 42 ayat 6, "Aku, Tuhan, enggo ndilo kam lako ndalanken sura-surangKu. Kutegu-tegu janah Kupawali kam. Arah kam Kubahan perpadanen ras kerina bangsa, arah kam Kubereken terang man bangsa-bangsa." Alu gegeh i bas Dibata nari, erpadan aku ngergaken kerina temanku manusia radu ras tinepandu si deban. Dibata tetap kap erdahin guna mpelimbarui kegeluhenta manusia radu ras tinepana si deban. Erpadan aku, Tuhan, tetap njaga ras mpelimbarui kehamatenku nandangi kerina temanku ras tinepandu si deban. Dibata tetap ersura-sura makeken kita jadi perkakasNa guna nehken keleng ateNa man kerina manusia. I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku nehken kekelengenndu, maka dame ras dalanken kebujuren. Arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 381, siendeken bait 1. Sura-sura Yesus bangku ersinar seh tetap, geluh bujur ras mehuli si ngena atena. Ersinar seh terang, em si nisuraken Yesus. Ersinar seh terang, Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami mbersilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Pemutusen ras pasu-pasu Dibata. Kekelengen ni Tuhan, berkatlah ndalani geluhta si meherga i adep-adepen Dibata alu tetap ngergaken kerina tinepaNa. Guna jadi gegehta, alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita, siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita, itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa.